Iya, tepuk tangan dong buat Sanggar Beringin Sakti. Hotel Sanggar Beringin Sakti, bukan main. Ada pencak silatnya, Bul. Ada ondel-ondelnya. Ondel-ondelnya ada. Ondel-ondelnya kayak elu, Ji, mukanya. Bilangin, bilangin nih yang hitam jangan kabur. Emang apa? Awas lu nyebur lu ngeliat lu sono lah. Ondel-ondel gede banget sih kayak badan lu. Hah? Ondel-ondel gede banget kayak badan lu. Bukan badan gua kayak ondel-ondel, ondel-ondel ngikutin gua. Lu bisa aja. Ini buat empok, buat abang, noneng, cangcingnya babe yang udah hadir di sini udah pada madang belum ini? Belum, belum. Lah, Belum pada madang. Lu udah, Ji? Belum. Lah, ono masih. Kalau belum madang, nih ada jajanan kerak telur di samping. Tuh kerak telur ada, mau mau bir yang tidak mengandung alkonyol ada. Alkohol. Hah? Alkonyol bukan alkonyol. Oh, alkohol. Mesen mah nggak bayar. Mesen mah nggak bayar. Iya. Ntar habis makan bayar. Lah bayar, bisa rugi kalau nggak bayar mah.